Thangphawk ti cu, ziang ka ti ding, tuzan tla special guest in ti, kei ka to ve ringring tikah cu, ziangtin maw a khi CCRC to ringring mi ka si ve tikah cu special in tla ka ruat thei cuang lo ih, si kum li kum nga sumpai khon in kan feh rero tikah cu sim cia bang kha kan sim rero kha si ko ih a dang sim dan ding tla kannih hrangah a har ve zet ih ṭhangphawk awk ding timi cu, hiti sim vivo, sim vivo rori kan ṭul ti kha a fiang ko. Ziangahtile kan dothlengnak hi tu mipi thinlung ih a lutmi cu, kan neh cuang lo awk ding ruangah kan neh cuang lo ding timi tla a um thei. Cun mah le mah kan lungrual lomi nih tla tampi in siatsuah thei. Cumi pawl kha, mipi hnen ih tampi kan sim thei a ṭulmi cu a si tiin ka ruat. Ziangahtile cozah timi hi, tu tla ti, thaisun hi hluttaw in ko awk ding ih, March thla ni 16 a si ta in ka thei. Cumi kha, cozah ngai kan si timi kha an phuang aw zik thlang ti vek hrawng kha hlanlai ih feh dan keel kha feh an tum ve. Thotho kha si ko, feh dan ding ni lan thar tla um cuang lo. Cumi kha si, tu ah cu kan rampi dinhmun in kan do nasa a si tikah, kannih Falam pawl tla cu do hleice hmanah kan rel aw thei, kan ti pei cu kan thi tam, kan do nasa, harsat kan tuar, ral kan tlan, kan ram le kan inn le lo siat thluh. Cumi sinain, a dik ah ralhrang kha kan rak dawi thei ve ih atu kha hitin in rak namsal tikah kan neh lo pang pei maw ti vek thuhla um cun cozah ngai ih, ka mangbangmi cu hlanlai ih nei ngai ih tama nawn, 88 lai ih, khawngsawng in rak ṭuansaktu pawl rori hman nih khi Min Aung Hlaing thawn thu rel ding ti vek tla an ṭong ih ka mangbang thurelpi theihmi an si lo timi pakhat le himi hi do ding remcang tuk dinhmun kan si, kan neh rero ko, tu tla Tuluk um lo sa kan neh tuk zo cu maw? Sinain Tuluk nih a vun kakuai le a vun tuah thei tikah hi an tlak lonak men khi si. Asinain atu ah, thil tampi ra suak si, leilung tlun politics pi hi piang le nasa. Curuangah ana sin timi kha hi an ṭong ngam cuang lo, an bawm ngam taktak cuang lo, Iran kiksa tla hi maw, Tuluk le Russia nih an bawm ngam lamlam lo cu maw, ngaingai cu thupte, thupte kha cu thuhran sisehla. An bawm ngam lo ruangah ana sin hi cu kan dik lo ti kha an thei awk ko. Cumi kha si ruangah a tla tengteng ding, kan neh tengteng ding a si timi te kha, ka sim duh. Cule khativek ih kan neh cuang hnai lo ding, thi le hnai suak tam kan do le timi kha atu hnakin kan harsa vivo ding timi kha kan mipi kha kei cu ka sim duh si. Tu tla ih in share sak uhla, tampi in in share sak uh, kan zoh, kan thlir hi a mal tuk lai. Ziang, thil nei ngai ih thiam mifim cu kan si lo nain, leilung tlun thil herawk dan, um dan le ana sin ih ṭhat lo zia tla kan rel vivo ding ih, cunah, in share sak uh, ngai tampi ngai sehla ti ka duh nain, tulai cu theih bangin kan ral do vek tla itthat deuh vek nawn in kan um. Cun, tu, kan sumpai kan itthat nawn vekin kan um. Kawlram pumpi thu ka rel maw? Cu Falam ram ah cu kan do nasa ko. Cuvek kha a si tikah, cun, NUG le, Sianram ti vek, NUG le Bunaka ti vek, ziangtin si ti vek, hrilawkmi cozah kan ṭul maw, ziang ti vek tla kha ra suak ko ding, NUG tla anmah te lawng ih hrilawk menmi a si ahcun, thleng tla cu men thei ti vek tiang te kan rel vivo ding ruangah, rak share nasa uh, in ngai nasa ngai sehla kan theih bantawk te le kan ruahdan te kha theih tam le ruahnak tam a suak ve ding a si ruangah timi te kha, vun si sehla, kan ral donak a cem pang ih a dai pang ih ana sin nih a lak a si le cu ziang ram Asia ram thawn hman hna an ṭuan thei lo cu maw? Tuluk le Russia nih cu mi hringhronak le mi thahnak lawnglawng an bawm ding kha si ko tikah ziangti hmanin tu hnakin kan harsa sinsin ding. Ziangvek company ṭha tla Kawlram ah an ra ṭuan ngam lo ding timi pawl kha fiang ṭheh ruangah tu cu kan do neh tengteng le lawngah Kawlram a ṭha ding timi kha a fiang ko. Curuangah cun, kan zaten ṭangrual ten kan do tlang pei, kan mipi pawl hi in sutmi thawn pattet in a si le cu, kan simfiang a ṭul, neh tengteng ti ral, ṭawlhang i timi cu a har ve tuk tikah thih le hlo le um, raltlan le ṭul thil har tampi a um lakah a si ruangah cun cumi kha fiangfai tein, felfai tein sim awk, ngai awkter vivo a si le cu kan ṭhangphawk awk ko ding timi te kha, ka run sim duh. Cun, si sawmnak ah cu, cumi sisehla ti, kan zatein kan ṭangrual a ṭul, kan neh tengteng ko ding, lungrual lo timi kha a um phahphah nain lungrualnak kha, mipi Kei cu sumpai le thil dang in ka ruat lem lo. Mipi hnenah a um tiin ka ruat i, mipi nih, in ṭhingcawng mawng dingmi khi si. Curuangah mipi kan zatein kan thupi ngaingai. Tu Iran vek tla cu ngaingai ti le Russia le Israel thawn an kom awk ko. Mipi rori, an rak ret i, hminthang taktak, mak taktak mi Khamenei kha a si ve. Nan aana sinin a feh, a luai tungsan a feh tikah cu tuni vek kha mi mak tara khal a thi mai maw? Cu vek kha kan si ruangah aana sin kha a ngah lo tinak si ko. Cumi kha atu kha a ra tummi thotho a si ruangah kan Kawlram ah, kan ram ah cumi kha mipi hnenah kan fah ding i an thei fiang hnuhnu cu lungrual tein kan do tlang ding, an tla leh tengteng ding a si timi te kha sisehla. Cule atu zan kha Chin Pawlpi Assistant Secretary, Thomas Sang kha in rak telpi. Nan mixed dan kha ka ai ah lo deuh i CCRC, sungtel tla a si ti hrawng lawng khin a bang i Texas i, kan palai, sumkhon i rak hohatu, sumkhon khal le tam thei tawk, tam bikbik rak khontu, a rak si ve timi kha tuzan ah in topi ka lungawi ngaingai keimah dinhmun khal in maw, cun CCRC khal kan lungawi ngaingai si. Anih kha, kan sawm ringring ko nain, ṭongkam hi ka ti thei lo in ti ringring i tuzan cu in rak topi, kan lungawi nasa. Texas i, sumpai khon rori CCRC sumpai khon i hotu si, tu lawngte an thleng aw phahphah hmang. Cumi kha a si timi le, Chin Pawlpi khalah ṭang zettu le, sumpai lam hawltu le ziang hmuahhmuah ṭangtu kha si. Texas i Chin Pawlpi, Lai puai, Fang Er puai te, Lai kum thar kan hmang lai khalah amah kha inntek hohatu, khawngsawng hotu bik rori a si kha, cumi kha, tuzan kan hnenah ra to kan lungawi ngaingai timi kha mixed phahnak te ah a run to zan ah ka run sim duh ve si. Kan lungawi ngaingai, Chin Pawlpi parah tla kan lungawi ngaingai ti kha sisehla cun Margaret tuan deuh kha na sumpai thanmi a hlun kha, thawmte lawng to zan ta le, community tete an um ruangah khan in bet sak sal le awla tikcu remcang a um le aa thei lo an tam ding ruangah community ti thlanrawn pawl kom ti vek, cun, tlaisun unau ti vek ti a dangdang ti vek kha a um ruangah, mi khi a laivawr hrawngah veikhat tikcu um thei a si le in than sak sal aw ti kha ka hun lo request duh i sisehla ka lungawi aw, lawlaw se in sutmi cu thil harsa zet cu si nain khatiten si ko hrih sehla kan ṭhangphawk ko ding. Cule kan performance, hruaitu pawl performance tla hi a hmaan zet ṭul ve ding i, kan phur ko ding ziangah tile democracy ram um kan si ruangah cun na le cia thlun si ko, an duh lo ṭheh ko, ramleng tla cu betbet in maw timi te kha sisehla lungawi. Ok. Lungawi, mitu thawn pehpar deuh thotho in kha run lo sut bet sehla ti, ziang tile mitu Thomas kha, U Thomas kha tuan i ka rak sutmi thawn malte pehpar ko. Tu fang hi kan ti men ding i tu kum thok ta cun kan rauh deuh thlang nikum ihsin pehzom le rau mi si ko. Tu Falam ihsin runral sak le thlang ihsin ral kan do le rau hlei ah tu kha Lanma ci tiang rori in ralkap Kawl ralhrang pawl khan rak ra bet lala. Ka si cawng pathum hi do ringring kha kan si. Cumi ah hin bom thlak tla hi cu nitin hi siar hman siar paih nawn si lo. NJ lai hnak man a let in tu tla cun bom in thlak zo. Tlaka cun tampi kan siatsuah, thi le hlo hi kan tam hlei ce. Himi hi Falam hi ziang ruangah si an target duh bik hleice cuang hi ziang ruangah si in bat hleice timi hi malte thuhla behind a nei deuh men nang ti ka zumnak ka nei keimah personal in tla cu mitu Thomas nih tla cu tampi cu a sim zo i nangmah nih te himi hi ziang tin si maw mipi hnenah in theiter duh le in hlawm duh dan te kha kan van lo sut duh i si maw? Awle, himi hi si, CNO lamah le ka tel ve ṭheu. Cule CCRC ah le hinah sumkhontu ah hotu ka si. Khavek pawlkom thawn pattet lo, keimah te ruahnak rori a si ve sehla ti tu ka run than duh. Keimah te ruahnak i ka ruahmi si sehla ti, tiin ka mipi hnenah ka sim hmaisa duh. Ziangahtile, a sual mi ka ruat dan kha a sualmi tla um thei ruangah pawlkompi va ṭhi ding kha a cang thei lo ding ti. Cu ruangah keimah i ruahnak si sehla. Aw si e, si MJ lai ah an thu a nasa i Falam pawl lungrual takin mahamik tampi kan sawm i inntek dinhmun cu kan rak lak thei Pathian zaangfahnak in. Cumi a si, kan dawi thei. Tikah atu kha Myopai ah cu zoh uhla, Kalaymyo ihsin khi Tonzang Cikha ihsin ti, Hakha Thantlang vun zoh ṭheu uhla a lai rori bak kan si. Tidim ram Hakha Thantlang ti khinah Matupi Nesat tiang kan kaw. Tio, khimi Kalaymyo, yang si Kalay Kabaw, khimi tlangtluan, zin, khimi yang si, Panmunchawng lampang te, Anteng lampang khi zoh uhla, Falam khi a lai rori kan si Myopai ah cun te. Cutikah, yang ka ti ding, kan lak sal thei a ṭul timi cu an ruat. Sinain an rak lak thawk ah cu, ka ruahnak ah cu, yuikaupuai tuah duh ruang i an rak lak si. An ruah hnakin cu kan rak khauh, kan rak har tikah cu tuni tiang a daih. Tikah cu yuikaupuai a luan ko nain tu kha cu cozah, civil cozah kan si ve timi kha piah an duh thawn. Cumi thawn mipi thinlung kha a piong le tla hi a um ding tiin an ruat ve thawn. Cule Falam peng kha kan lungrual lem lo ti, kan, khi Tidim lam tla, Hakha lam, hmun dangdang tla lungrual lo cu um ko nain, kan i Falam kha, kan miu nuai thawn maw, ziang maw, kan lungrual lo mi tla kha, in bat deuh i lungrual lo sinsin le ṭawnṭai sinsin thei ding vek tla in beisei tiin tla ka ruat. Cutikah, yang in rak nor i, feh rero cu a si ko nain, rin ai in rak khauh ve tikah tuni tiang cu in ti thei ve ce lo. Cumi pakhat cu, CEA in ka rel duhmi si. Cumi Tidim le Hakha cu anmah ralhrang sakhan rori um lai tikah, Falam an lak thei a si le cu, khami thawn ṭangrual in Myopai kha a hlan vek tluk nawn in, khuate lam tiang, hramlak tiang, a ziang maw tiang cu an har ve zet ding i ti. Cumi tiang an beisei lo hmanah, miu pipi hi cu kan ṭhing sal ding i, Ṭawngpai lam tiang ṭanhmun, Myopai in ṭanhmun kan lak ding i kan do ding ti tiang khi lamah Paletwa lam ti, airport a um ve. Cun Kaladan Simanking pawl a um phunphun tu tla cu, Yakhain nih khi khavek tla cu India thawn khi an setsan aw sawn thlang cu, ralhrang setsan nawn lo cu. Cuvek tiang a si tikah cumi pawl vun ngah thei sal tiang dingin CE tuah kha an duh men thei, ti an tuah thei si le. Cule poi zetmi cu anih Ṭawngpai kha cu ralhrang um nawn lo lawlaw tikah a khat lam a thlang le Yakhain pawl an si, hi lam le Yaw pawl an cak zet thotho khatin si tikah an ṭangrual ṭheh, an kham ṭheh thei tikah, Ṭawngpai khi cu a luat ṭheh. Cun kan i Myopai kha cu, khi, vun zoh uhla, Lansio in an ra men cu maw, Uibula tiang. CDF kan um an ti, an do lo cu, an do ngammi tla si cuang lo cu, an do theimi tla si cuang lo. Tikah Uibula tiang Lansio in an ra men, an, khamtu tla nei lo. Cuvek hrawng kha kan rak si a thawk ah maw? Kan i CDF le buai laifang kha si tikah cu kan ta taw rero, a hmun tin ah tin dan thawn, tuah rero kha kan si fawn tikah cu har ngaingai. Cumi a si. Cun Taingen tiang khi zoh hlanlai ah cu Taingen Bualpi hrawng ah an kap aw ciamco zo. Tu tla hi Taingen thlang ah ṭheh thluh dingmi kan si ko. Malte kan lungrual lo tikah cu Taingen tiang cu AC an si zo cu maw? Cuvek hrawng kha kan va thleng thlang tikah, tu tla cu varung tiang khi, essay lan siauh theinak ah cang zo cu lumbang thleng zik tiang maw? Cuvek kan si thlang tikah cu an tha tho ve a si ko tiin ka ruat. Curuangah cu CEA yan cu, hlanlai vek ih um sal an duh. Cun Surbung khi airport pi si ve tikah cu vanzam a ṭum thei ding ziang hmuahhmuah kha, kan tuah awk thei sal ding ti kha an tatawk venak le an beiseimi tumpi kha cozah sinak kha laksal an tumnak si ko timi te kha sisehla, cun pahnihnak ah cu tu ih Thomas Sang ih run sim zomi kha a Ṭio lam tiang, Rih lam tiang kha, a si ve tikah cu, border, khimi neingan tikah border pi rori a si ve thotho tikah cu, himi le ziang si Lungler zin tla cu khati vek ngaingai ih, a rak si lo cu maw? Curuangah atu, Kaladan lam le khami, Paletwa ram le himi kha tum bik si. Cu hmanah cu border ṭhen ngaingai ah cu Rihkhawdar khi a tum bik si cu. Cutikah cu, khami tla telin ti, sipuayi thawn, ukchukyi thawn, siyi thawn, a tel ṭheh tikah cu a lai ram khua rori kan si tikah cu an hrangah a yi ci lawlaw si timi te cu a lang ko. Cun ziangah Tidim thawn Ṭio cu nai sawn si ti si le cu Ṭio khi Falam myone si. Falam myone si ruangah Ṭio le Rihkhawdar, Rihkhawdar cu Falam myo khua a si. Cumi a si ruangah cu Falam ihsin cu, lawlaw se, structure a ya kan ti ding maw, policy a ya in cu, a dik sawn ding vek khi bang mah lawngte, raldo ti famin neh dan dan in an feh duh a si le cu, nikhat feh lawng si cu maw, Tidim cun Falam cun ni hnih feh a si. Cuvek kha si tikah luatlat ten feh le ka tinak maw, cumi te a si tikah kha kan myone a si ruang thawn, siyi thawn, ukchukyi thawn, Chinpi ne takhuhlung painsal an duhmi thawn cu a chiatchia nemi le Falam kha myo pang ih myo a lai rori kan si ti kha, sim thei tawk sehla ti. Curuangah cu an tumtahmi rori cu, kan si ko timi kha sisehla. Cun, an beidong lo dingah ka sim duhmi cu tu ah Taingen lam in bawmtu ralhrang, motor pathum lai maw a ran ti nain minung kha ziangvak an si lo, minung kha an tam lem lo ti si ka theih dan ah maw? An tam lem lo ih hriamhrei hlir kha an rak kuat ciamco mi pawl kha si tikah, kei ka ruahnak tla cun tufang ah si ih phih thei sehla tla cu long khi, yantu le net, ku le net an timi kha a tikcu lai cia a si lo sawm ti ka ruat nasa. Curuangah kan mipi pawl, phur zetin, kan ralkap pawl ralṭhatnak dingah ei le in thazaang le cerek ti piatlat lo ten, drone an lei duh caan ah piatlat lo ten kan tuah thei si le cu, an do thei lawlaw si timi te kha sawmnak phah thawn, in sutmi thawn, ka run kai kawh duh si. An letnet ting nuam zet ding, an tam lem lo, letnet a tampi an ti. Awle, lungawi, ka lo phi, aw, pakhat lawng si ko ti aw, in sut. Aw, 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 si. Na phi ko, nangmah. Khemi sau deuh in na van rel ruang a si. A famkim ko. Himi, mi tu na van rel rero i, kan nesat thu kan rero i, ka van mang sal i, tu HPO, Hualngo CDF lam pawl i an advisor simi an pu bik. Pu Ro Dinga nih kan dung a relmi te ka van mang salmi kha Rihkhawdar in rak sim lai July thla khan bu naka phuai pawl an tel ciamco a timi kha kan hmu an tel ko minung 15 lai maw ziangtin si a ṭong an ti cumi kha online ah a simmi an hmu i khami kha bu naka tu hlan pakhat thil piatna a nei hlan ahcun kum khui, kum khat zik lai si kho ti. Kum khat zik lai thu kha zianghman rel ding kha cu um lo nain bu naka piatna a nei hnu in kha thuhla kha a hon suak sal lala mi si tikah khan Pu Ro Dinga i simmi kha ziangtin si na hmuh dan ka mi kha. Tawite ka ngai ngah ve vek cu bang nain a thei sual hulhual si mai, a tuphan lawnglawng si mai. Ziangahtile Rihkhawdar kan do ah anih pawl an tlung thluh zo. Kan do ti le mah ti Rihkhawdar Lansiau i khan i vok an that awk ding, vok an thah ding, ziang si, khawthlir ah an fehmi kha, khami kha an tlung thluh zo Kawl pawl kha rei hman kan umpi thei lo. Ziangahtile, Khi tlangval ti cu ti, ziang phunphun kha in va bauh, ziang maw, ziang maw kha tam tuk. Cule kanmah ha min kha in rak bawmtu khan tam tuk tikah kha, a rangrang kan tlungter thluhmi si. Cun ah Bunaka i, a let ṭhau tluk in ruatmi kulat nih a rak hau i, MJ ah an rami si. Cumi pawl kha an phuah. Cule, cumi lo tla, ka theihmi cu, a zo si autu bik ka thei lo. Khami lai ah, AA pawl tla an tel ti vek khi Falam lawng sisehla in neh lo ding ti hrawng khi an phuah duhmi si. Ngaingai cu kanmah CNO, CNDF kha, ziang ka ti ding, tu khalah an cak tuk si, ziang ka ti ding, ziang kan tuah ding timi cu rel ṭheh lo mai sehla. Cun ah, a ṭha ding tiin ka ruat i ti. An thei sual rori, an thuphan rori si mai. Cun an thuphan dan cu Falam MJ kan do zik hmanah kha kan kaw zin in, AA pawl 150 an ra i a ti. Puite rori nih a aumi si maw? 150 an ra i CNDF uniform an hrukter i Falam ah an feh ti. Thuphan hlir AA pawl nih an man lo law law, an dai awk ve lo, in bawm lamlam lo, an letnet pawl, tawkfang in sa ni cu, cumi lawng si mai. Cun ah, zianghman cumi kha khi an ningzak tuk ruangah a si ko. Kannih cu, July thla i kan buaimi kan ningzak lamlam lo. Kan bang tuk lai le kan carek cem ruangah si men, kan ningzak lo. Khami cu maw, kei ka hmuh dan cu. Sinain nih cu ready rori in singkhaw in rak do uh, Pathian thu thawn do awk ding rori ziang si. An ṭongkam tla cu na tuk kha. Khavek ruang i a cangpangmi kha va si ko tikah ziang khal lo le cu mah le mah do awk ding timi cu CNO, CNDF nih tla duh lo, kan mipi nih tla kan duh lo, zohman hruaitu nih tla kan duhmi a si lo nain a luar tuk thil a thleng ruangah kha, ziang ka ti ding, kan cangpangmi si. A lamlam ah zohman in bawm lo, cumi kha CNO, CNDF kha si. Cu ruangah thuphan rori si ti si ko. Aw. Khami kha kei tla ka mang lai, anmah an page ah zoh nung cu um rori ko si ti. MJ ṭheh ve tein an tlung lai rori hman an zuk le an video rori a live in an thlah. Live an ti cu ka ti cu, video rori an record i Falam in an tlung lai maw? Falam zin, Falam khuasung an feh lai pawl video an thlah i an tlung ṭheh lai tiang khan evidence pawl hman um ko cu. Cucu tu bu tak piatana tong hnu i kuat kawng lak i. Cule an piatana tongmi tla hi, Roding kha, Doctor Roding kha cu NUG milai a si ve tikah ti. Bunaka kha, tleirawl te a puang sual ti vek, mading a cin ti vek, cun rang 30 a nei, ziang ti vek, khavek pawl kha NUG a phuahmi tla si thei ve cu tu hi. Curuangah amah luatnak ding duh ah ralhrang hnen a tlan maw, ziang ti hman a fiang ve lo cu. Tu U Ci Min ih sim dan vek si le tla cu NUG hi, a tuah sual ve nasa ti si. Keimah ih ruahnak tla ti. Khampat ah tla kan ralkap pa kha, kan ralbawi kha NUG nih in kapsak dah cu ti. NUG ralkap pawl nih. Asinain ngaingai cu kan sual ruangah si lo cu. Lai khua tampi um ve, Chin ram, Chin khua tampi um ve tikah cu ralkap kan ding ve si mai, gate kan tuah ve si mai i sumpai cu dothlengnak cu kan ṭul cio. Cutikah gate kan tuah kha an duh lo ruangah a in domi si men kannih tla cu ti. Cuvek thotho in Pale nemi ah kha Bunaka kha gate a tuah, ziang maw, tax mal tete ti, pitu thawn setsai i ṭha zet dingin a tuah i a ko ve. Khami kha hotu le hotu an ik si kawk thluh cu khinah mi yim ah pin pawl, ralbawi pawl le Bunaka kha an va ik sik, an hua ve. Cumi kha NUG hnenah an ṭaing rengreng. Tikah cu Bunaka kha misual tukah an ruat thlang NUG nih. Cutikah a ziangmi si a hmaan bik ti tla tuni tiang zohman thei cuang lo. Curuangah cu NUG nih a si yung thei lo i si i a ya in a va tuah vemi khi lungua ana sin a si ve cu. Curuangah mitute tla ka ṭong duak i ti. Ana sin hi cozah an si thei lo cu. Curuangah mipi hril tla an ṭul leh men thei cozah mipi duhmi ziangtin si a feh ding timi kha mipi rori in ziangtin si kan hril ding timi kha a ṭul ve timi te kha, ka sim duhmi si. Tu tla, Min Aung Hlaing pawl tla cozah kan si an ti awk ti. Cozah an si nawn lo cu. Ziangtile mipi nih an duh lo. ti vek kha, nei ngai i ti cu a sau tuk ding ruangah te, cu ruangah Bunaka kha 100 ah 100 a sual timi kha tuni tiang a proof cu um lo. NUG lam le a huatu pawl nih an ṭongmi lawnglawng kha a si tikah a si ngaingai ṭheh maw timi le an mipi nih an ram pawl nih teh an hua ṭheh maw, an duh lo maw? Atu, Pale nemi ah khi ralbawi pakhat hril ding sisehla, an mipi khi me thlakter sehla, NUG ralbawi pawl maw an thlak ding, asilole Bunaka an thlak ding ti hman kan thei cuang lo cu. Cu ruangah cu puh awknak cu a si hrih ko, tutiang cu fiang zetmi cu a um lo timi te kha, NUG pawl nih na tukin an ṭhuam i a si thei si lo thei ti cu vek kha a si ve thotho ti thu te ka vun zep ta duak duh si cu. Cumi thawn pehpar in tu NUG kha khatawk lam kanmah ti sehla tu timi SRA maw pawl kum sung i a telmi tla kan dung kha an kai ti kha kan thei i kei ka an rak kai i NUG lam thawn cu simawknak tla SRA nih maw, SRA nih NUG lam tla cu a biak rero ko. Cu ṭheh in anmah ti dan si le cu kek rak kiltu pawl, phakapa pawl maw, zo pawl nih si an rak kai ciah ti kha ka fiang lo keimah nih cun, nain NUG kut hnuai pawl an si ti kha cu a fiang zet i, himi thu ah hei tein SRA thawn hi ziangvek dinhmun thleng theimi si timi hi nangmah nih nei ngai in na hmuh dan ah teh in hlawm thei ve maw? Anih kha, tu ka rel vekin ana sin an san nawn zikzik ṭheu i ti. Kha vek a si le cu, SRA pi rori tla cu a tum tuk cu maw? Cumi pi rori kha hnaihnoknak a pek ngam a si yung le ṭha tein fehpi in, a ti ahcun, na tukin a kuai ding tiin ka ruat. ERO lo hmuahhmuah cu SRA ah khi kan tel thluh cu. Cutikah ERO pi thawn hman kha a buai ṭheh thotho ding. Ziah kan i Laitlang tla cu, CNA lawngah cang ding cu maw? CC hman nih an thlun thluh thei lo ding cu, ziangahtile ralhrang kan do dan tla a bang awk tengteng ṭul thlang ti vek kha a va si ding tikah kha, buainak tampi a suak ding ka ti duhnak maw? Cutikah NUG hi, ṭha tein mipi si yung le, kan let net kai kan ti ko pei cu ti, ERO khal, ER lo tu i SRA ti vek tla kha, let net kai tam tuk cu, cumi pawl ṭha tein a si yung thei lo a si le cu, ṭha lo zet ding, ralhrang pawl lungawi zet ding timi cu, ka ruah dan si. Cumi thawn pehpar in tu NUG kekar dan hi kan vun zoh tikah khin Sagaing Daing lam ah tla khi ralkap a ṭin rori kaih khum khi a um cu ṭheh le kek pawl tla tampi a phihmi kan hmuh hlei ah khan atu nete bik i a ron tuahmi kha tu Yakhain ram lam siseh, ko tu Laitlang lam khal siseh, datsi phur nung maw, settung engine oil pawl phur nungmi thu ah anmah siannak tel lo ihsin phur ngah lo timi kha. Himi in hi te hi tu Arakan lam nih cun zianghman statement an suahmi cu um hrih lo nain cun kanmah Laimi nih tla Chin Pyine lam in cu statement suahmi tla hi a um hrih lo nain himi hi ziangtin si na hmuh dan, ziang si thil a cang thei lai ning, himi settung si in phihsak ngaingai pang a si, pang si len maw? Uk reipi tla anmah kei ka khan ziang si thil cang thei dingmi hi hmailam hrangah timi tete. A phitmi kha cu ka ruahnak ah, ana le ti kanmah i hmuncia chiat tangah an um si ti vek, a duh deuh si pei cu tiin ka ruat. Khami kha Kachin tla tel hmang te aw, Kachin le Laimi le Yakhain. Cumi kha, khami ram khi Tuluk ram cu zianghman a vung ṭong ngam cuang lo cu maw? Cutikah kannih lam kha cuvek a run ṭong tikah kha kan kut tangah kan ret thei dingmi, kan ukchuk i tangah, kan hmuncia chiat tangah an um thei ding ti hi an sikkui in a bang tiin ka hmu i, cucu, an tuah duhmi tla cu si men thei. Cumi vek i ana vek le khi negative zawng i lo ding, lo ding, lo ding timi zawng cun, kan duh cuang lo ding tikah ti, ziangahtile tuatawla Yakhain vek tla nesat an si, Kachin tla nesat an si, kan i Laimi tla nesat kan si. Khati anmah gate pal lo i a ra lo ding a si le hmanah, A ziang si kan nesat ah cu thil hmuahhmuah kan lak thei thotho si maw? Cumi kha a ruat sual ding tiin ka ruat, kha vek zong a tuah a si le ti. Asinain anih kha veikhat Zo Isu i a phisinmi ah cu a ṭha zong in ti, ralkap hnenah a lut pang ding, a luai tung sa feh pang ding, a cu ti, cu ti, ti vek cu kelkawi zetin cu a phi nain, ka rel duh cu an kut tang i ret duh ruang, an lut lo ahcun ngah lo ti lulu vek a si ahcun kan buai zet le ko ding, kan duh ve cuang lo ding cu maw timi te kha cu a lang ko. Cu vek a si le cu anmah lala kha ralhrang thawn an ṭuai awk i ralhrang thawn in do tlang a ṭul ding vek khi a va cang leh ding cu maw? Cu vek si tikah cu iang ka ti ding, dothlengnak thawn cu a remcang lo ding, a kal aw viar viar. Ziangahtile dothlengnak ah cu NUG nih khi a bu na ka hman kha siyung thei dingmi a si. Cun tu SRA siyung thei ding a si. Cun Kachin e, Chin e, Naga e, Laitlang e, cun Yakhain e, siyung ṭheh thei dingmi a si. Cumi an tuah thei lo le cu iang NUG cozah timi cu iang si kan va lak ding i kan pomnak ding maw? Cu an beidong a si le cu ralhrang thawn an biak awk tla si men thei cu mah le mah le thei awk cia hlir le an si thotho cu ti vek si ruangah cu napin dothlengnak hi kan ralring ṭul timi te kha cu a tel pei cu te khami te ah kei cu an siyung i an tuah ding a si timi kha ka ruahsakmi si ko NUG cu. Pakhat cu kanmah Laitlang thawn bang awk nawn ko. Khimi TNLA i an Pio Yesu khuan si tu i ṭongmi ka ngai ngai i, iang Phresia hman um lo a ti ve ko, anih khal a zum lem lo ti. Kukan kha Tuluk pawl nih an fial si pei maw, mising an piah si pei maw ti khan an sut. Tikah cu, cu vek cu ka zum lo a ti. Sinain a si thei thotho kan ti. Ti sinain pakhat a ummi cu Kuatkhain khi Sian pawl an um ti, Kachin an um, TNLA an um, Kukan khi an mal bik lam ding tikah an cuh awk si ko. Cu nemi cuh awk rori si ko. Ziangahtile Kuatkhain khi a tong awknak thluh si cu khi Chin Sui Haw lampang, khi lampang i ra thleng khal le Kuatkhain thawn peh awk thluh. Muse zin khal le Kuatkhain thawn peh awk thluh. Cun hi lamah Mukuk ti Mumik pawl thawn si le peh awk thluh tikah chiachia cah ve zat tikah gate nei an duh, thu nei an duh, ukchuk an duh tikah an cuh awk ciamco mi kha si ko. Sinain Sian ram a si, Kachin pawl kha khua tam zat a um nain an buai ka ti ding i, anmah vek ngaingai in khi an va buai lo. Curuangah kuttum in an ṭhuat awk, an buan awk men ti. Cumi in an rak cem thei. Sinain atu cu Kukan pawl nih kha an rak dil, an rak um dingin an dil, an duh ve lo. An el awk, an el awk i, cunah CCTV tampi an va bun. Cumi kha an TNLA nih an balsak thluh, an phiatsak thluh tikah cu an thinheng i an va kap si ko, an va sim rori tikah minung 100 kiangkap lawng TNLA kha an ret fawn. Tikah anih kha a lung a yin an ra tikah cu an kai ṭheh, an long ṭheh. Cutin a sang, an sosang vivo lai cu a si. Cu ngaingai ti le cu a iang nei ngai hi hman um lo, an nena mik cu kan thei ban lo i ti. Hlanlai thuanthu man phorh awk ding, tualte vanglai thuanthu ti vekin Laitlang khi Kalewa tiang a si, Minkin tiang a si ti vek kha cu har tuk thlang ding cu ti, kha vek kha a cang thei lo cu tu ah cu. Cumi vek kha kan theipi lo pakhat. Pahnihnak ah cu tu fang ah cu an gate le an khun le ukchuk yi le thuneihnak an cuh awkmi a si ko. Cucu fiang zetmi si ko. Cuvek kha a poi zet, Min Aung Hlaing lungawi ding si ko. Tu Cian Khang Yi pawl lungawi ding si ko. Kuai hngai seh, do awk hngai seh, buai hngai seh timi cu kan ralhrang lam i duhmi rori a si tikah cu an lungawi zet ding si ko. Sinain a rei lo ding cu ralhrang nih tla cu Kuatkhain vek tla cu a lak ve tum thotho ding cu, cumi nikhua cu an ṭangrual thotho ding, mahamik tla an si ti, an sir aw zet leh ding, curuangah lungrual kan ṭul zo hmuahhmuah, mipi dothlengtu cu lungrual kan ṭul timi, lungrual kan ṭul, kan ṭangtlang ding, kan dotlang ding timi lawng feh hrih phot sehla, cumi hnuah mipi duhdan in, mipi vote in maw, mipi kha in kaintuaitu ding kan si timi kha thei sehla cu a ṭha bik ding nain, tu vek ah cu, Lai ṭong kan ti le cu hamṭamnak, duhhamnak nih kha neh ṭheh hngai tikah cu, meithal an suai in kap awknak si. A cu lo law law timi kha a si ko. Ziangahtile hnaihnoknak cu tampi ding e, ram lo in kan duh cio si ti. Cumi tikah cu hnaihnoknak cu tampi ding, thuanthu thuphan thawn, thuanthu ṭha thawn, phunphun kan nei cio tikah, a tampi ding nain tu fangah cu, ralhrang do dingah kan lungrual ṭul timi te lawng cu number 1 ah ret thei sehla cu ṭawlhlan i kan awngminnak ding a si timi te kha anih khal ralhrang nih kut a va thlak leh ding i an sir a nasa zet leh ko ding timi si. Sile cun tu hrawng hi netabik lam kan thusuaknak sehla, netabik lam ah, netabik zawng cah cu si lo nain tu CB hi ziangmi dinhmun si cu ṭheh le maw? Tu hi tluk CB ram sung a simi Falam peng le Tidim peng ah hin ral a buai rero si khawh. Himi ah hin CB thawn pehpar ihsin ziangmi pawl si mipi nih kan thei ṭulmi um maw? Cu ṭheh le ziang vek si timi hlawp theimi um maw? CB cu, sesai hi cu a ṭha tuk e. An phuaisi dan cu a ṭha tuk i, soisel ding cu um lo. Nain kan ṭawngpai le miohpai kha kan si tikah ti Falam hi tluk buai ah hi, an ra thei lo, ra con duh zet pante. An ra thei lo men kha si ko. Sinain an ra leh lo ding ti cu simban cu si cuang lo. Pakhat a ummi cu ṭawngpai ah khi ral an do ve nasa tuk thotho cu. Khi kanmah hlanpi in an nor zo tikah anih kha an vanṭhatnak ah nesat in an kham thluh thei i, buai lo vekin kan ruat men. Cule an theih vekin Laimi cu mimal kan si tikah, kan ralhrang, ralkap in a, minung in a kan ti pei cu ti, kan mal deuh tikah kha khati feh hluahhlo ding timi kha kan harsa. Cule, nan thei cio ko ding, dothlengnak a suak pek ah hi minung a thawngthawng, a thawngthawng in kan nei cio cu, kan i Falam hman kha 3000, 4000 kan kim man cu. Asinain kan cawm awk thei lo, meithal kan pek awk thei lo tikah ramleng ah an tlan kul i an hlawn. Khatin um ṭheh kha si ko i kan zaten si ko. Ṭawngpai tla si thotho, khi tu i Halkha Thantlang lam tla si thotho. Khami in a um thei lo ruangah kan bawm awk thei lonak men khi cu a si ko. Cule phuaisi pung le kan kom awk dan ding le an tuah dan ah cu felfai lawlaw ṭha zet pante ti tu, SRA tiang in an va thleng khi maw? Cumi kha a va si ko tikah cu ṭha lawlaw, sesai i le feh dan ding cu ṭha lawlaw. Sinain tuni tiang cu in bawm thei lo i, lo bawm ding tla kan tum ko ti vek cu a um ko. Sinain a carek le paisa le sumpai vek tla kha kanmah lala tla ti kan va harsa thotho tikah cu, cutin ra uh, cutin tuah uh, cutin, cumi cutin tuah uh ti hluahhlo ding kha sumpai ṭul thotho ti vek kha si tikah tuni tiang kan dinhmun cu cumi te a si ko. I, an ra tla a si thei men tu kha sawm awknak tete cu um ko. I, cutin va si ta sehla ti. Si, hitin um si i ti cu, si, ka ṭongtam kan thurel sau i min in ning pang ding cu ka phang. Nain, in sunmi kha tawizawng ten ka run phi tum ding i, hi kan sumkil Margaret i rak sunmi kha cu, hitin si ve cu ti. Innsang pakhat ah na innsang kil ngam loin, vak tawi men sehla ti. Na innsang ah, ziang maw ra ta si sehla. Innsang pa bik nih a inn a kil ngam lo a si le cu, pasal tlak a si lo ti cu, hiti taman ruah dingah cu, a hmaan ko cu maw? Sinain nunau nih in vun sawm i khati vek an vun ṭong kha kei cu mawi ka ti zet, ṭha ka ti ko. Khami kha, nunau, a sawmnak si ko cu maw? Sawmnak kha va si ko i, Cutikah ziang ka ti ding, ramleng i innsungsang cawm ṭul rori i hlawh awk feh pawl kha a ti duhmi cu si cuang lo. Sinan kan vun si ung awk i ralkap lut a ṭul so khaw ti vun ti awk lai ah kha an ngai paih lo i Mizoram tlanna, hmun dangdang tlanna, Mizoram nai deuh pawl tla cu an tlan cu maw? Cuvek pawl kha ziang ka ti ding, a vak sawh deuh kan ti pei cu. Asinain comment tampi a rami kha cu a tlan pawl kha cun an hngiar ṭeu ve ding cu ti phunphun cu ra ko ding e. Asinain a ummi cu a ziang ti vekin kan va sawm khal le ti. Kei cu atu i CNA pawl an sawmmi, Hualngo pawl an sawmmi hman khi a cian ka ti lem lo. Ziangahtile ralhrangpi donak dingah mipi kan ṭul tuk ti. Cun Hualngo tla cu an policy kha hmaan maw hmaan lo tla cu thei cuang si lo cu maw. Ziangahtile ram pakhat kha din an duh kha si. Cumi laklai ah kha an sawm duh kha si tikah cu khi full aana an hmang si ko. Ralkap an duh hnu hnu cu an tuah ṭulmi pakhat cu tuvek dinhmun ah cu a va cang ve thotho tikah kei cu CNA tla ka dem lo, Hualngo pawl tla ka dem lo. Mah lawngte cu ralhrang donak ah khi va si hram sehla ti. Aana duhnak men cun ramthar din duh i mi va ṭhihkhaihnak men si lo sehla. Ralhrang kan donak dingah cu a ziang ti pungsan khalin kan ko awk, kan sawm awk, kan hringhro awk a ṭul ko. Tu TNLA vek tla cu an hmangnak rei tuk zo si, innkhat pakhat ralkap nan lut lo ngah lo ti vek cu an rak hmang tuk, an hmangmi kha si ko tikah cuvek lo cun raldo le va tuah rero cu zohman kan paih lo cu maw? Cutikah cu mai miphun, mai ram, mai inn le lo kilkhawi dingah cu kan sawm awk dan kha phunphun va simi kha kei cu kan ṭul si tiin ka ruat ko. Mah lawngte a cian tuk le a ziang maw, a ciciat tla cu ziang maw zat kha an thiam cio ko ding ruangah ṭha zawng an feh ko ding tiin ruat ko sehla ti. Mah lawngte ting 200 an timi ah cu ruah dan cu bang awk lo nasa ding i aana an thil cang thei lomi, an kuan thei lo dingmi kan va caw a si le cu an ra lut sawn pei maw ti an hmio ruangah teh si pei maw? Phunphun cu si ko. Asinain a ziang vek khal a si le cu tufang ah cu ralkap ṭul cio kha si. Ṭul rori ziangahtile meithal kan ṭul kan ti kan ṭang ciamco i tu hi meithal hi ziang maw zat mipi hnenah um zo. Tikah cu minung rori ṭul, minung kha meithal kim hman si cuang lo cu maw? Rawl suangtu a ṭul, thil pektu a ṭul, ṭhopu a ṭul, phunphun kha ṭul ṭheh tikah cu ziang ka ti ding, minung kha an ṭul tuk tikah cu. Kei cu a ziang ti zawng khalin khami cu keimah ahcun ka dem ve lo, ziangahtile a ṭul si timi kha in i neh ve ko tiin kha sisehla ti. Sinain anih khal cu Thantlang peng vek tla kha cu an soisel awk ve ciamco ko, an va ti ciamco ko nain ṭul rori cu teh tiin kha ka ruat ko. Aw, a tawi bik zawngin cu aana sin hi kan duh nawn lo ti cu leilung tlunah a fiang ko. Cun thil hi mi fel zetzet tla aana an vun ngah tikah khi a rei pang thei, aana sinah an cang pang thei. Curuangah law vek kan nei ti, bylaw vek kan nei, ziang si, thlun ding tete kan nei, kan tuahmi dan le dun tete khi a thupi zet. Cumi kha a ṭul, ziangahtile tu Khamenei hi US thawn ko maw, Israel thawn ko maw, khimi Arab ram pin le kuih khimi data hmuahhmuah i cak bik si ding i a tuahtu hi Israel le USA an si. Khalai ah a khat lamte cozah sawn kha Russia thawn an si ti. Russia kha Soviet Union ti kha rak si. An rak cak zet. Cutikah Russia le USA kha cu ṭhua ringring kha cu a rak si cia. Cutikah kha hi Khamenei kha ra suak tikah Dutiya Kaba sin hnupi maw, 2053 in 70 lakkar hrawng kha si. Cutin an va feh tikah kha USA le Israel nih an ṭuanpi, an ṭuanpi, an mahamik rori si. Khimi data hmuahhmuah ah khi cak bik ah suak seh ti rori an rak duhsakmi si. Asinain anih khal le cu a rak tuat tuk lala i Mipi nih le an uar, bata i le thei, sipuai i le thei. Cun a netnak ah khami pawl a hmang, a hmang i a ana tum tuk tikah cu tu ah cu Iran le, sorry, America le Israel i ral, Israel dotu dingah tla cang cu maw? Cumi ana sin a va tuah zik rero lai ah kha Arafat thawn kha Hamas khawngsawng te, Palestine khawngsawng pawl thawn kha an va tuah lala tikah Israel le Palestine le khati rori kha an si tikah kha tuni tiang huat awk bik ah an cang lala cu. Neingai i timi kha cuvek a si. Curuangah ana kha a ṭha lo. Curuangah tu kha hrilawknak ti vek democracy ram i an tuahmi khi si. Curuangah ana kha kan do thleng rori a ṭul timi kha ka langter duhmi si. Tu ah Iran kha Israel le USA rori nih kha anmai rak ṭhauh panhmi Khamenei rori kha an va do thlak sal cu tu kha. Rei lo ah tla ko ding i tu ah a do sual e, ba e, ngia e an ti nain Tuluk le Russia nih an ṭhauh pan ngaingai ngam cuang lo. Curuangah cu tuah dingmi hmuahhmuah an tuah, an khi an lungruhnak lawng a tang. An ṭhuat ṭheh zo tikah cu an tlak ding i sinain an cozah tiang ti Kawlram vek nawn thotho bom thlak lawnglawng in cu va uk chuk theih lomi tla cu um men thei. Cuvek a si ruangah kha khami thawn ka rel duh san cu ana sin kha a ngah lo. Curuangah kan ana sin kha a mikpiat kan do ṭul. Cumi kha ziang si democracy ni ciah sansan in kan mipi kha kan feh thiam ṭul. Curuangah cumi hnu lawngah ram ṭha le ram khimi ram dai a suak hnu lawngah leilung tlun i sipuai i siseh, bata i siseh, a phunphun kha nuam zetin kan hmang thei ding a si timi te kha ka run sim duh. Thu ka rel sau tuk tikah in ning pang ning, tamaing cawng thawn khi document cu ka tuah lo nain feh dan pawl a ziang maw tete ti khi ka thei phahphah mi um ding nain zan dangah maw a ziang tik cu um le kan rel leh pei i cu lo ah cu a sau tuk pang le mi nin ning pang ding tiah ti. Curuangah ana sin kan do ṭul. Cun Laitlang khalah lungrual tein kan um thei ṭul, kan lungrual lo a si le cu kan hlo ver ding si mai. Curuangah khami kha lungrualnak lawngin mipi in aa lawngin a neh timi kha si. Sumpai a ṭul zet ko, sumpai lawng a si lo. Kan lungrualnak le kan ruahnak hmaan kha a ṭulmi si. Mah le mah do awk ti vek, mah le mah that awk ti vek, mah le mah ah kha si hrih loin ralhrang dohnak ah kan lungrual zet a ṭul a si timi te kha sim ka duh. Cun tu hi ralhrang cozahpi thawn ti Cian Khaing Yi thawn cozahpi thawn kan feh timi kha leng ciamco ding tikah lungah ana sin hmanah a khi an zaka an chahmi Lumiuci Wara le a ziangtin si mi kan bum ngah thei ding, miphun pakhat ah zo si kan va hmang ding timi pawl ruat i zaka chiah i tuahmi cozah siapi a si. Cumi kha in neh pang a si le cu Kawlram cu umnak tlak a si nawn lo ding. Kan siat thluh rori ding i hlo tawk a hlo ding i a um ciami pawl tla kha khati vek a si ding ruangah kumkhua farahnak nih in zel ding timi kha va si sehla. Cun atu kha kan nehnak ding lancawng tla te tu Iran kiksah vek a tuah khal le Donald Trump hi hnaṭuan cak zet i tu ciaphian ruangah hi ti simal tiang a ṭhih si ko lo maw? Ralkap, ralhrang meithal supply le ciaphian lam i ram hnam hnawih ti kha cu a lang thlang a bang ti. Simal rori hman kha California innpi kha a bill pek thei nawn lo ti si. Ziangahtile ciaphian kha an hninghnin ruangah a si. Cumi thawn sennuai hmuahhmuah pawl kha Min Aung Hlaing tla kha a pattet cu maw? A pattet a fiang tuk ko cu. Tu kha khami an thil neih pawl hmuahhmuah tla kan long thluh ding ti zo cu FBI thawn felfai takin kan mipi hnen i paisa an bummi le an lakmi pawl kha an thil neih tla kan long ding ti si kha maw? Cu ruangah sawchittu tla tu a relh rero zo. Sawchittu le bu nak, sorry, Min Aung Hlaing a set nuai awk thluh, an karlak i bu chuk an thatmi pawl, sitbu an thatmi pawl, cun a milian pawl laksawng an rak pekmi an kaiter i Tuluk ram an kuatmi pawl kha a lang ṭheh, anmah ṭheh thotho khi si. Tu ah Min Aung Hlaing nih Saw Chit Tu khi a kai ding a phang ruangah tu khi a relh ve rero ih, cu lo cu Saw Chit Tu khi an dil thlang. Cuti vek khi si. Cu ruangah cu kan ralring zet ṭul. Cumi pawl ruangah hi kan ṭongkhan thei ṭul ka ti pei cu. Kan ṭongkhan lo a si le, malte sung kan rak khan thei lo a si le, khavek pawl kha a khuaih ih ra dingmi pawl kha kan tlolh pang ding timi te kha kan mipi thawn kan ṭangtlang ṭul, lungrual kan ṭul timi te kha sim ka duhmi si. Cun kan Laitlang hmanah kan neh lo a si le cu BGF khi a suak ding ti cu fiang te. Aw, tu tla cu ZRA kha an rel tlang zo ih, letnet hman a pek zo ti si. ZFU pawl nih, ti Zoland pawl nih kha statement tla an suah. Cumi kha ziang a si ti le cu BGF an si mai. Ralkap hnenah letnet an lak ding, sumpai an lak ding ih, Laitlang kha ziangzat maw hnaihnoknak in pek ding. Cumi kha a suak ding. Cun miohpai ah hi ziang a ra suak ding ti kan thei lo cu, nei ngai ih cu ti, NCA vek lut duh tla kan um ti vek tla thuthang a um tikah kan suak thei. Khavek kha a suak ngaingai si le cu ralhrang thawn an ṭang ding ih, BGF an si mai ti, border guard ti khimi, ziang, Pyithusit in a pungsan. Khami an ra ding ih, Laitlang hmuahhmuah kha ralhrang nih thuneihnak daih le tuaihuai in kha an run hmang ding. Cumi kha kan ralring thiam ṭul, kan mipi kha kan ṭangrual thiam a ṭul. Khavek an suak zik a khal a si le kan mipi rori nih do thiam kan ṭul, el thiam kan ṭul timi kha kan rampi thleng awknak dingah sisehla. Cumi a si lo cun kan ralkap thi zomi, ziang ka ti ding, an pek awknak parah tla sisehla ti. Cumi kha kan ziang ka ti ding, a zan ih kan suang zet, kan uar zet ko hna. Cumi hnak ih a thupi sin cu khi kumkhua, kumkhua, kumkhua sanden tiang ih kan tu le fa le kan rampi le kan miphunpi a fehnak ding lamzinpi vivo ah khi a harsa tuk. Kawlram kha a thim bembem rori si. Curuangah kan neh tengteng a ṭul, kan ṭangtlang hai ding, nan tha run suah uh, kan, ziang ka ti ding, ram sung ih mipi nih kan ralkap pawl, mipi ralkap pawl a dotu ding hi an ready nasa, an felfai nasa, an tuah awk ṭha nasa, ṭulmi cu, Laitlang cu harsa tuk kan thei ko. Ei in cu an hmeh le ziang maw cu khua pawl nen pek thei nain sumpai le ṭulmi le thil tampi kha datsi thawn te phunphun kha pek thei lomi tam tuk ruangah Laitlang harsatnak kha hiti vekin Pathian nih ramleng ah in thlentermi pawl hi kan liang parah thil ṭul pek awknak ding a ṭul timi hi kan parah a thleng ve si timi te thawn, ruahnak thawn nan zatein khami te thei in kan sumpai te kan thawh ṭenṭo pei uh ti kha ka lo sawm hai. Lungrual tein kan cozah thleng awk ding rori in kan do ding. Va relpi le va tuah ding le ngingchiai ih zong cu a cu lo lawlaw, khami tiang kha kan va do thei ṭul timi te kha ka run sim thei tawk sehla ti lungawi. Sim sau tuk ih in ning pang ding lungawi.